ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا على خير، تكونوا كل شيء بخير والأمور ديالكم كلها مزيانة. Donc عندنا اليوم في الدرس الأول من سلسلة، واحد السلسلة طويلة إن شاء الله، اللي غنخدمو فيها Microsoft Office Excel، واحد ال logiciel très important، d'accord، مهم بزاف. Donc bien sûr ملي كنخدم واحد l'outil خاصني نعرف هاد l'outil اش كنخدم بيه ولا à quoi sert هاد l'outil. Donc Microsoft Excel هو واحد logiciel، c'est un logiciel de la suite bureautique Office de Microsoft. La suite ديال Microsoft Office permet la création de tableaux, d'accord, يمكن لي نخدم على les tableaux, de calcul automatique, des calculs ولا de calcul automatisé, de planning, de graphique et de base de données. Donc هادشي كله يمكن لي نخدمو في ال logiciel ولا في l'Excel. D'accord. On appelle ce genre de logiciel un tableur. كاين شي يقول لك c'est un tableau. Non, c'est pas un tableau, c'est un tableur. Tableau, تكون عارف le nombre de colonnes et le nombre de lignes. Par exemple, عندك un tableau اللي كتقول عندي 2 3 colonnes على 3 lignes. Donc هذاك c'est un tableau. Mais par contre في l'Excel هو فيه واحد le nombre كبير de colonnes et de lignes qu'on appelle là, voilà, on appelle un tableau. Excel permet de créer facilement des tableaux de toutes sortes, d'y intégrer des calculs. دير tableau دير فيهم ال calcul كما غادي نشوفوا. Présentation générale ديال la fenêtre ديال l'Excel. Donc عندنا الفوق هادو كيتسموا la barre d'outils d'accès rapide, d'accord. يمكن ندخل هاد les liens directement, bien sûr je peux la personnaliser، ما كاينش مشكل. عندنا des rubans، هادو les rubans, d'accord, ال ruban insertion، ال ruban mise en forme ولا mise en page, pardon, formule, ruban données. Donc هادو des rubans حتى هما je peux les personnaliser. Chaque ruban a les outils ديالها. Donc, vous voyez sur l'écran هنايا هادو les outils ديال le ruban accueil. D'accord. إلا مشينا l'insertion حتى هي غنلقاو فيها les outils ديالها، إلا مشينا لل ruban mise en page غنلقاو les outils ديالها et ainsi de suite. هنا عندنا la zone de nom, zone nom, d'accord. هنا vous voyez عطيني un علاش كيعطيني la cellule اللي هي active، انا ماكتيفي ولا مكليكي على la cellule A1, c'est pourquoi هنا le nom عطاني A1. C'est pour ça انا جيت كليكيت في واحد une autre cellule غادي يعطيني السميه ديال la cellule. ديما كيبدا لي السميه ديالها ب la colonne. Ici vous voyez بان عطاني la colonne ولا ligne. لا، ما نقولوش 1 A، كنبداو ب la colonne اللي هي A و la ligne هي la première ligne. Donc انا كندير l'intersection ديالهم، c'est la colonne A1, plutôt la cellule A1, d'accord. هنا la barre de formule، عندنا la barre de formule. Donc ما نديرش calcul، la formule كتكون هنايا في هاد البلاصه هادي. يمكن ليا نموديفي la formule ديالي من هنايا، من هاد la zone هادي. هنا verticalement, d'accord, عندنا les colonnes كنعرفهم ب les lettres، l'alpha A B C D, ainsi de suite, et les lignes. Donc horizontaux عندنا les lignes, donc ils sont numérotées, d'accord, 1 la première ligne, la deuxième ligne, ainsi de suite. Donc هنا عندنا en bas عندنا هادو feuille 1, feuille 2, feuille 3. Donc ça dépend de la version, d'accord, sur laquelle vous travaillez. Donc par exemple, انا كنخدم على la version 2010، ما عنديش في الشكل هذا، كيعطيني غير feuille وحده، mais bien sûr يمكن لي ajouter d'autres feuilles, d'accord. هنا هذه la version 2007، donc كتلقاو فيها par défaut كيعطيني 3 feuilles. يمكن لي ajouter ولا supprimer des feuilles على حسب اش بغيت انايا. Donc هادو كيتسموا des onglets, des onglets. هنا هادو les onglets, d'accord. وهنا هادي c'est la barre d'état, la barre d'état ديال ال document ديالي، la barre d'état ديال le classeur ولا ديال le tableau. D'accord. Donc, c'est bon. Donc, هذه la présentation générale. غنمشيو نشوفوا واحد le cas pratique باش تفهموا مزيان Excel. Donc, غنبداو من le niveau initial. Vraiment, vraiment غنبداو من le niveau اللي هو débutant. D'accord. Alors, غادي نمشيو ندوزو لل pratique. Voilà, donc sur notre PC عندنا واحد le cas هنا غادي نخدمو عليه. Donc انا déjà عندي الطابلو هنايا. Donc غادي نشوفوا la première question, plutôt la deuxième question. Donc نكتب enregistrer, la première question هي la saisie, d'accord, غادي نكتب le tableau. Deuxième question, enregistrer le travail sur votre propre répertoire sous le nom d'exercice 1, répertoire ولا un dossier اللي غادي تكريي. De préférence يكون عندك هذاك الشيء يكون bien organisé, d'accord. دير un dossier كتجمع فيه كاع الخدمه ديالك. Donc soit ندير réduire هاد la fenêtre ونمشي نكري un dossier ونرجع ندير l'enregistrement, sinon نكري directement l'enregistrement، نكري un nouveau dossier. Donc غادي نمشيو لل fichier ولا vous cliquez sur la disquette ولا كديروا contrôle S من ال clavier، يمكن لكم ديروا contrôle S. Donc غنمشيو لل fichier, enregistrer sous, d'accord. Donc هنا غادي نقلب على l'emplacement اللي غادي نسجل فيها le dossier. Donc غنكليكي على ordinateur. Donc je vais choisir par exemple le bureau. Sur le bureau غادي نكريي un nouveau dossier، d'accord؟ بغيت نكريي dossier اخر نبقى نسجل فيه الخدمه ديالي. Donc غنجي هنايا نكليكي bouton droit، sinon vous avez ici créer un dossier، بحال بحال، d'accord؟ Donc soit ديرو nouveau dossier من هنايا ولا تكليكيو bouton droit هنا ونديرو un nouveau dossier. Donc هذا نعطيو par exemple نسميوه، je sais pas، نسميوه Excel، d'accord؟ وغادي غندخل dossier ديالي، double clic ولا ouvrir، وهنا كنعطي السميه ديال ال fichier، d'accord؟ هنا عندنا le nom de fichier. بحال ال fichier شنو نسميو؟ قلنا نسميو exercice 1، d'accord؟ Voilà، c'est bon. Donc voyez ici في la barre de titre تبدل عندي السميه ديال كان normalement كان عندي Excel ولا classeur Excel، هنا عطاني السميه اللي سجلت بها. Donc je vais réduire هاد la fenêtre. Voilà، je suis sur le bureau. غنقلنا le dossier سمينا Excel، غندخل ليه وغنلقى وسط منو ال classeur ديالي سمينا exercice 1، d'accord؟ غندخل l'exercice 1 باش نكمل الخدمه ديالنا. OK، d'accord. Donc هادي la première question، درنا l'enregistrement. Donc هنا كنمشيو لل fichier، enregistrer sous، ولا كنكليكي على هاد la disquette، ولا كنكليكي على CTRL S. D'accord. Question 3. Se positionner en E1 et taper trim 1 et A7, taper chiffre d'affaires. Donc, غنمشيو la cellule se positionner en E1، غنمشيو la cellule E1، غادي نكتبو trim 1، trimestre، donc trim 1. Et après غنمشيو la cellule A7، غنكتبو فيها chiffre d'affaires. Donc غادي نكتبو chiffre d'affaires. D'accord. Question 4. Ajuster la largeur de la colonne. Donc, هنايا خصني نزيد la colonne، surtout la colonne A، غناجوستي la largeur ديال la colonne A. كنجي هنايا entre، كنجي في l'en-tête، في le titre، كنجي entre A et B، هنا حتى كاين واحد double flèche، d'accord، horizontale، غنكليكي glisser، d'accord؟ غنحسبوا نفس الخدمه هنا، غادي نكملوا. Donc calculer le montant trimestriel des coûts في la deuxième question، calculer le montant trimestriel des coûts. Donc نفس الخدمه هنا، غادي نحسبوا trimestriel et mensuel. Donc حنا قلنا راه pour l'instant حنا des débutants، حنا باقي ما عارفينش كيفاش مثلا نحسب كلشي شي خطره وحده او ندير des raccourcis من ال clavier ولا ندير copier coller، d'accord؟ حنا pour l'instant قلنا niveau débutant، يعني غنمشيو دقه دقه، خطوه خطوه. Donc غناخدو عاوتاني la somme، هنا la même chose، la somme، وهنا divers حتى هي la somme ديالها. Donc هنا حسبنا trimestriel، يعني 3 mois، دابا غنحسبو mensuel، غنحسب le total. OK، très bien. ما كندخلش، ما كنحسبش la somme ديال ال trimestre، d'accord؟ كنحسب غير les produits ديالي و les 3 mois، غير في les 3 mois من جونفي حتى مارس. غنجيو غادي نكتبو marge، la marge brute، d'accord؟ Donc هنا pour la marge brute غنشوفو شنو هي la formule. Donc هنا calculer les marges brutes mensuelles et trimestrielles. Donc la marge brute égale chiffre d'affaires moins total des coûts. Marge brute كتساوي chiffre d'affaires غنقصو منو هذاك total des coûts. Donc هنايا عندنا la soustraction. Donc غنجيو نديرو égal le chiffre d'affaires. ما كنكتبش هنايا في l'Excel، المهم نقدر نكتب des chiffres directement، mais في la mise en forme ما غيعطينيش. Par exemple غتجي حتى هنا تموديفي شي valeur هنا في les produits ولا في les coûts، la somme ما غاديش تبدل، خاصك تعاود دير ال calcul من الاول. Donc de préférence تخدم ب la référence في l'Excel، de préférence نخدم ب les références. شنو هما les références؟ يعني انا soit نكتب l'adresse ديال هاد la cellule اللي فيها le chiffre d'affaires اللي هي B7، نكليكي على la cellule ديالي وغندير quoi؟ Moins le total. Donc عندنا في la formule chiffre d'affaires كنقسم منو ال total des coûts et je valide، كندير entrée. نفس الخدمه غندير هنايا. Donc غندير égal، غنكليك على chiffre d'affaires وغندير moins ونكليك على ال total. Voilà، vous voyez، c'est très simple. كندير غير égal، voilà، moins le total. Très bien. دابا غنمشيو la partie ديال la mise en forme في la question 6 et 7. Donc, les trois questions suivantes, la mise en forme. Donc, mettre les mots vente et coût en gras italique d'une taille 14. Vous voyez ici le document, le classeur, on a le vente qui est الفوق وكاينه هنا coût ماشي حداها، ماشي concaténée، d'accord؟ ماشي قريبه ليها. Donc هاد بعاد. Donc normalement كنبغي ندير la mise en forme نقدر ندير وحده وحده، ولكن انا باش نربح الوقت ويكون عندي حتى des méthodes اللي هما كيسهلوا عليا الخدمه ديالي. Donc غنسيليكسيوني vente هي الاولى par exemple، كندير contrôle، نبقى على touche contrôle من ال clavier ونكليك على coût. Contrôle هي CTRL ولا CTRG على حساب clavier، d'accord؟ Donc voyez بان مسيليكسيوني des cellules. واخا هما راهم séparés، يعني بعاد على بعضياتهم، راه درت غير ب la touche contrôle ون sélectionne. ديما كن clique على الاولى، ماشي كندير contrôle في الاول، non، كن sélectionne la première cellule، contrôle، تبقى مارك la contrôle ون sélectionner l'autre cellule. Donc انا اش بغينا في هذه؟ اش غنديرو هنا في la mise en forme؟ مطلوب منا في la question, pardon, le gras, italique, la taille 14. Donc غنديروهم gras, gras هاد G, d'accord, gras, italique, I, la taille 14. Donc نقدر ندير بهاد A ولا نجي l'échelle directement هنا، نختار la taille اللي بغيت انا، 14. Donc voyez بان la mise en forme راه ت appliquات على les deux cellules، على vente وعلى coût. نفس الخدمه غنديروها pour les autres cellules. Donc هنا عندنا mettre les mots vente, déjà درنا, pardon, les mots chiffre d'affaires, total et marge brute en gras, la taille 12. Donc total, donc عندنا chiffre d'affaires, contrôle الثاني، كن clique على ال total ون clique على marge brute, d'accord, contrôle، كنبقى مارك la touche contrôle حتى كنكمل la sélection ديالي. Donc هادو غنديروهم gras, la taille راه déjà 12. Très bien. Question suivante. Donc انا دابا في la question 7. Ajuster la largeur des colonnes, de la première colonne. D'accord. On a, je crois, déjà ajusté. Non, surtout pour le chiffre d'affaires. Vous voyez ici, un chiffre d'affaires, ما بيناش كلها. Donc, خصني ajuster la largeur. نكبر la colonne ديالي شويه بحال هكا. Clic, rester enfoncer, glisser. D'accord. ما كن cliquerش هنا الوسط. فوق entre A et B، هنا فوق في l'en-tête. حتى كتعطيني واحد double flèche horizontale. Donc نكبر او نصغر على حساب باش بغيتي. حنا هنا غنكبروا شويه. Très bien. Question 8. Question 8. Centrer les en-têtes de colonne. Donc, centrer les en-têtes de colonne, c'est-à-dire centrer la première ligne كلها. Donc, on sélectionne. Donc, انا ما عنديش contrôle حيت حدا بعضياتهم، ماشي séparés. كانوا فرقين كنت عندي contrôle، mais الا كانوا حدا بعضياتهم donc pas la peine ندير contrôle. Clic, rester enfoncé, glisser، نجرب بحال هكا، غنديرهم centrés, d'accord, ونديرهم en gras. Très bien. نكملوا في la mise en forme. شكون باقي عندنا question في la mise en forme؟ Aligner à droite les produits de V à Z et de fournitures à divers. Donc هنا l'alignement. Question 9، عندي aligner à droite les produits de V à Z et de fournitures à divers. Donc غنمشي ن sélectionner les produits vente كلهم بحال هكا. نقدر ندير هاد à droite ونرجع الاخرين، ونقدر ندير الطريقه اللي قلنا في الاول، انني ن sélectionner ب contrôle, contrôle. Donc j'ai sélectionné les ventes, après درت contrôle، كنبقى مره touche contrôle، وغادي ن sélectionner هنايا les coûts من fournitures حتى ل divers، وغندير l'alignement. Donc l'alignement، عندكم groupe ديال l'alignement هنايا، choix، عندنا gauche اللي يكون par défaut، عندنا alignement centré، وعندنا droite. Donc حنا normalement بغينا alignement droite, d'accord. نديرو الثالثه، aligner à droite. Très bien, نمشيو question suivante, question 10. Visualiser les données numériques sous le format de deux chiffres après la virgule. Format nombre, d'accord. باش يكون عندي جوج ارقام ولا فاصله، كلهم يكونوا forme واحده. Donc انا غادي ن sélectionner les chiffres كلهم بحال هكا، clic, rester enfoncé, glisser. Donc هنايا غادي نجي الفوق، voyez ici عندنا standard, d'accord, format standard. غادي ن cliquer على la petite flèche هادي وغادي ناخذ format nombre. Voyez maintenant بانهم كلهم عندهم deux chiffres après la virgule, d'accord, كيوليو format وحده، format nombre. Très bien. وغنديرهم centrés, d'accord, نديرهم centrés. علاش لا؟ نديرهم centrés, d'accord. تقاد la mise en forme ديالنا. Question suivante, question 11. Donc, sauvegardez votre travail. Normalement, تكون خدام في واحد l'application, quel que soit le type ديال هاد l'application اللي خدام عليها، في l'Excel، في l'Access، PowerPoint. ملي كندير l'enregistrement ديال le document ديالي ولا كنبقى خدام عليه، خاصني مره مره ندير l'enregistrement، ندير enregistrer من هاد la disquette ولا من contrôle S. يقدر يوقع لي شي مشكل، مشى لي الضوء او شي حاجه، donc كنلقى راسي مسجل غير la partie الاولى، la partie اللي خدمت من بعد ما كتسجلش حيت ما درتش لها enregistrer. Donc خصني نبقى خدام مره مره contrôle S, contrôle S, contrôle S، ولا vous cliquez sur la disquette. كنخدم شي حاجه وكنسجل، كنخدم كنسجل، باش ما تمشيش ليا الخدمه ديالي, d'accord. هنا bien sûr ملي كدير l'enregistrement ما كيبقاش يعطيك هذاك la boîte de dialogue اللي عطاتنا في الاول باش ندخل le nom, non، حيت كتبقى تسجل في le même nom، تبقى غير دير enregistrer, d'accord، تبقى تسجل في le même nom، يعني غير كتسجل واحد ال modification درتيها لواحد ال document اللي déjà انت مسجلو. Très bien. هنا في la question 12, ajouter au tableau une nouvelle colonne moyenne en F1. Donc غنزيد واحد la colonne هنايا moyenne، غنجيو هنا F1، غادي نكتب moyenne, d'accord. نديروها حتى هي centrée ونديروها gras, OK. هنا غادي نحسبوا la moyenne. Donc قبيله، يعني بالنسبه لل trimestre وبالنسبه لل chiffre d'affaires، حسبنا la somme، يعني l'addition، هادي زائد هادي زائد هادي. دابا غنحسبوا la moyenne. La moyenne ما ندخلوش فيها trimestre، حنا باغيين la moyenne ديال اش؟ غير ديال les 3 mois، la somme ديال اش؟ ديال les 3 mois. Donc voyez، غادي ن sélectionner. Normalement, la moyenne, la formule ديالها الا بغينا نحسبوها او بغينا نكتبوها هي la somme divisée sur 3, d'accord. في هاد le cas هذا حيت هادي 3 mois, d'accord. غنحسب هذه، ندير la somme ديالهم، ولا غناخذوا هاد ال total اللي خرج لنا في trimestre ونقسموه على ثلاثه. Mais حنا في l'Excel déjà عندنا واحد la fonction moyenne، donc غنسيليكسيوني غير هاد les trois valeurs ديال janvier، février، mars، وغنمشيو le bouton ولا la commande اللي خدنا منها قبيله، la somme. غنكليك على la flèche، ما نكليكيش على ال segment directement حتى ديك غير la somme، غير l'addition، غير d'accord. غنكليك على la petite flèche وغنلقى d'autres fonctions، ومنهم la fonction اللي باغيين حنا هي la fonction moyenne، d'accord. Donc la moyenne، الا جربنا خدنا هاد la somme هادي، غنجربو هنايا باش نعرفو. Donc غنديرو égal، غناخدو هاد la somme وغادي نقسموها على ثلاثة، غيعطيني même résultat. Voilà، شو غيعطيني نفس ال résultat. Donc غير باش تفهموا شنو هي la moyenne: la moyenne هي la somme مقسوم على nombre d'éléments اللي عندنا. حنا عندنا 3 éléments ولا 3 mois، d'accord. كان عندي 4 mois نقسم، غتقسم على 4، كان عندي 5. Mais انت في l'Excel normalement كيسهل عليا هادشي كله. غنسيليكسيوني les données ديالي، غنمشي la fonction moyenne، هو غيدير l'addition ويدير la division. Donc غادي نكمل الخدمه ديالنا، غنسيليكسيوني وما كندخلش trimestre في la division، في la moyenne، pardon، oui c'est ça. Donc ما ندخلش في la moyenne، غنسيليكسيوني حتى كنكمل la moyenne ديالي، d'accord. Bien sûr كاين d'autres méthodes غادي نشوفهم من بعد، كتسهل ليا هادشي كله، مابقاش انا chaque fois نسيليكسيون، نقدر نحسب غير la première ligne، d'accord، وندير واحد الطريقه اللي غادي تسهل علينا هادشي كله، مابقاش à chaque fois نعاود الحساب كلشي. Moyenne، donc vous voyez باني كندخل غير les 3 mois و divers. Très bien. Donc راني كيهموني غير les produits و les ventes ديالي ولا les coûts ديالي، d'accord. ما غاديش نحسبوش la moyenne ديال ال total ديال ال marge brute. نكملوا la question ديالنا، وصلنا la question 13. Donc calcul la moyenne déjà درناها، pardon. Question 14: encadrer la ligne des ventes، le bloc des ventes et des marges. Donc هنا la mise en forme، بقى لينا les bordures. Donc خلينا حتى الاخر باش نخدموا la mise en forme، نفيناليزيو الخدمه ديالنا، حيت كاين اللي كيجي من الاول كيدير الخدمه، كيلقى راسو كيدير la mise en forme، après كيلقى راسو نسى واحد la colonne خاصو يزيدها، خاصو عاوتاني يعاود يسيليكسيوني les bordures. Donc بالنسبه لي الطريقه اللي كنخدم بها انا، حتى كنكمل ال document ديالي او حتى كنكمل الخدمه ديالي عاد باش كندير la mise en forme. Donc غنسيليكسيوني tout le tableau. Donc pour les bordures، soit كناخذ des bordures simples، كنجيو هاد l'outil هنايا، d'accord، كنكليكي على هاد petite flèche. Donc soit كناخذ des bordures simples، كناخذو من هادي هنايا، كنشوف ال style اللي بغيتي هنايا. كاين اللي كيخدم tracer des bordures، ce que vous voulez، d'accord. Donc انا غنوريكم deux méthodes اللي هما كنخدم بهم انايا normalement. Donc toutes les bordures، donc هادو كنت باغي ندير des bordures simples، ما فيهم la couleur، لا la taille ديالهم، لا حتى شي حاجه، d'accord. Pour changer un peu de style، donc غنسيليكسيوني التابلو، غادي نمشي لل bordure، غادي ناخدو dernier bouton، d'accord، ناخدو autre bordure. Autre bordure كيعطيني هاد la boîte de dialogue، d'accord. هنا غادي ناخدو style اللي بغينا، عندنا style، عندنا plusieurs styles. Donc supposons pour les bordures externes، يعني ال contour، غنديرو un style double، غناخدو هاد style double، ناخد حتى la couleur، donc غناخدو une couleur، voilà. Donc غنديرو contour على برا، d'accord. ال contour، voyez هنايا في l'aperçu كيعطيني contour، les bordures externes. غنبدلو دابا les bordures اللي هما لداخل، غناخدو par exemple un style اللي هو simple، d'accord. غناخدو la même couleur وغنديرو intérieur، OK. غنديرو intérieur وغندير OK. Voyez ال style ديالنا تبدل شويه، d'accord. درنا في ال contour درنا واحد ال style double، والداخل درنا واحد ال style simple. Dernière question بقات لينا هي mettre de l'ombrage. Voilà, question 15, l'avant-dernière. Donc mettre de l'ombrage aux différents blocs. Donc l'ombrage، non، l'ombrage هما les couleurs. Donc حنا ناخذ par exemple la première ligne هو couleur de remplissage، ماشي couleur de texte. Couleur de texte كديرها مد ا بغيت تبدل، يمكن دير هنا، تختار la couleur اللي بغيتي نتايا. Pour l'instant حنا نخليو غير noir. Donc غنجيو هنا اللي حدا l'outil اللي حداها، d'accord، bordure ولا couleur de remplissage، couleur de fond، غناخذ une couleur par exemple، غناخذ هاد la couleur هادي، وغنجي ال bloc des ventes حتى هو نعطيه couleur، نقدر نبدل، sinon ناخذ la même couleur اللي بغيتو نتوما، d'accord. غناخذ la même couleur. Voilà، هذا c'est un exercice، c'est le premier exercice normalement. كاينين d'autres exercices، غنمشيو بشويه بشويه، d'accord. حنا بدينا من le niveau bas وغادي نافونسيو خطوه بخطوه ان شاء الله، d'accord. Donc نتمنى يكون هذا الفيديو عجباتكم.